Bu araştırmaya göre kötü giden ilişkinin özelliklerinden bahsedecek olursak öncelikle karşımıza 4 tane davranış çıkıyor. Bu çiftlerin tartışma esnasında birbirlerine gösterdikleri 4 tane davranış, ilişkiyi yıkıcı hale getiren, iletişimi kitleyen ve tartışmanın şiddetini artıran 4 tane davranıştan bahsediyorum. Biz bunlara mahşerin 4 atlısı diyoruz. Çünkü bu atlılar tartışmalarda olduğunda boşanmaya yaklaşmak, kötü giden bir ilişkinin içerisinde olmak çok daha hızlanıyor. İlk atlımız eleştiri. Eleştiri partnerlerin bir sorunu birbirlerinin kusuruymuş gibi ifade etmeleri anlamına geliyor. Örneğin partnerler düzen konusuyla ilgili bir sorun yaşıyorlarsa birbirlerine işte sen ne kadar dağınıksın, sen çok dağınık bir insansın, hiç düzenli değilsin, sen hep böylesin gibi bir eleştiri yöneltebilirler. Ya da konu geç kalmayla ilgili olsun, her yere geç kalırsın, sen hep geç kalırsın diye olabilirler. Çeşitli sıfatlar söyleyebilirler birbirlerine yaşadıkları problemle ilgili. Bencilsin, duyarsızsın. Yani sanki yaşadıkları sorun partnerlerinin bir karakter özelliğiymiş gibi bu etiketleri kullanırlar. Buna eleştiri diyoruz. Eleştiri bizim kültürümüzde son derece yaygın bir davranış. Hemen her yerde, ailemizde, arkadaşlarımız arasında eleştiriye maruz kalabiliriz, biz eleştirebiliriz. İşte Türkçe'de dost acı söyler diye bir laf vardır mesela. Buna rağmen, bu kadar kültürümüzün içine işlemiş olmasına rağmen ilişkide ve özellikle tartışmada eleştiri son derece yıkıcı ve boşanmaya götüren bir davranış. Bunun yerine, eleştiri yerine mutlu ilişkilerdeki partnerlerin, çiftlerin birbirlerine ihtiyaçlarını ve duygularını daha açık bir yerden ifade ettiklerini görüyoruz. Eleştirinin panzehiri bu. Durumu, duyguyu ve ihtiyacı açık bir şekilde ifade etmek. Örneğin bencilsin demek yerine bunu benimle paylaşmadığın için çok üzgünüm, bunu benimle paylaşmana ihtiyacım var demek. Ya da sen çok dağınıksın demek yerine mutfak çok dağılmış, bu beni çok huzursuz ediyor, lütfen mutfağı toplar mısın demek. Durum, duygu ve ihtiyacı paylaşıyor olmak eleştirinin panzehiri. Siz de eğer eleştiri yoğun kullanan biriyseniz bunu fark edin ve durumu, duyguyu ve ihtiyacı ifade ederek partnerinize söylemeye çalışın. Mahşerin ikinci atlısı savunma. Kişinin algıladığı bir saldırıya karşı kendini koruması ve ben masumum deme halidir. Çift tartışmalarında sıklıkla karşılaşırız. Genellikle karşıdan gelen bir istek, şikayet veya eleştiriye verilen yanıttır savunma. Örneğin partner işte düzenli olmanı istiyorum, daha dikkatli olmanı istiyorum dediğinde partnerin ben zaten düzenliyim diyor olması bir savunmadır. Ya da ben böyleyim, beni böyle kabul et diyor olması da bir savunmadır. Ya da sen kendine bak, asıl dağınık olan sensin diyor olması da bir savunmadır. Genellikle kötü giden ilişkilerde çiftlerin tartışırken eleştiri savunma döngüsü içerisinde olduklarını, birinin eleştirdiğini, suçladığını, diğerinin de sürekli savunmada olduğunu görürüz ve bir türlü bu iletişim döngüsünün içerisinden çıkamazlar ve problemi de çözmekte zorluk yaşarlar. Savunmanın panzehiri diye adlandırabileceğimiz şey, mutlu ilişkilerde de gördüğümüz davranış biçimi küçücük de olsa bir sorumluluk almaktır. Karşıdan gelen isteğe, ihtiyaca dair küçücük de olsa bir sorumluluk alma halidir. Örneğin karşı taraf biraz daha düzenli olmanı istiyorum dediğinde okey tamam ben bunu düşüneceğim diye olmak bir sorumluluk almaktır. Siz de eğer tartışmalarda partnerinizle konuşurken sıklıkla savunma yaptığınızı fark ediyorsanız küçük de olsa bir sorumluluk almaya çalışın ve iletişimin daha akıcı bir hale gelmesini sağlayın. Mahşerin üçüncü atlısı aşağılama. Partnerlerden birinin kendini diğerinden daha üstün olarak konumlandırdığı ve partnerini küçümsediği her türlü davranış aşağılama anlamına geliyor. Aşağılama ilişki için en kötüsüdür. Eğer bir tartışmada çiftler birbirlerini aşağılıyorlarsa ilişkideki eşitlik bozulur. Saygı kültürü ortadan kalkar. O yüzden aşağılamadan uzak durmak gerekir. Sözel olarak ifade edilebilir. İşte ben senden daha üstünüm anlamına gelebilecek her türlü şey olabilir. Sen ne anlarsın çocuk bakmaktan, sen ne anlarsın işte para biriktirmekten gibi şeyler olabilir. Aşağılama ifadelerini sadece sözel olarak değil, yüz ifadelerinde de görürüz. Tartışırken göz devirmek, sağ dudağının sağ kenarını böyle bükerek gülümsemek gibi hareketler de aşağılama anlamına gelir.
Partnerinle dalga geçmek, alay etmek, isim takmak gibi davranışlar da yine aşağılamaya girer ve ilişki için son derece zararlıdır. Aşağılamayla ilgili yapılan bazı araştırmalar var. Mesela bunlardan bir tanesi bir sene boyunca partnerinin aşağılamasına maruz kalan bir kişinin ertesi yıl daha fazla bulaşıcı hastalığa yakalandığını gösteriyor. Dolayısıyla aşağılama ilişkide olduğunda, çift ilişkisinde olduğunda saygı kültürünü yok eden ve sizi hasta edebilecek kadar ciddi bir olumsuz davranış. Mutlu ilişkilere baktığımızda aşağılamanın tartışmalarda çok yer almadığını görürüz. Tartışmalar daha adil, daha eşit bir yerden, asimetrik olmayacak şekilde ilerler. İlişkiye bir saygı kültürü hakimdir ve bir sınır vardır. Evet, çiftler birbirlerine diğer adları kullanabilirler mutlu ilişkilerde de, ama aşağılamayı pek kullanmazlar. Çünkü aşağılama ilişkiye son derece zarar veren, sülfürik asit etkisi olan bir davranış. Dolayısıyla ilişkinizden aşağılamayı gönderin, arındırın istiyoruz. Tartışmalarda ya da günlük hayatta partnerlerin birbirlerini aşağılamamasını istiyoruz. Yine ihtiyaç, duygu ifade edilebilir. O anki ihtiyaç neyse bu ifade edilerek derdinizi anlatabilirsiniz, şikayetinizi anlatabilirsiniz. Ama bunu asla partnerinize küçümseyen, sizin daha üstte olduğunuz bir pozisyondan yapmadığınıza emin olun. Tartışmalarda gördüğümüz bir diğer adlı duvar örmedir. Tartışmanın şiddeti arttıkça bizler de yükselmeye başlarız. Fizyolojik olarak da yükselmeye başlarız. Nabzımız yükselir ve nabız 90'ın üstüne çıktığında sinir sistemimiz bunu bir tehdit olarak algılar ve duygusal bir taşma yaşar. Bu esnada artık tartışma sırasında tartışmayı takip edemez, sağlıklı çözümler üretemez ve karşımızdakini sağlıklı bir şekilde dinleyemez hale geliriz. Normal şartlarda bir konuşma sırasında, bir tartışma sırasında göz göze bakarız, başımızı sallarız, kafa hareketlerini kullanırız. Ama bu bahsettiğim taşma gerçekleştiğinde böyle dona kalmış gibi durup aslında karşımızdan gelen sözleri de çok fazla duyamaz hale geliriz. Genellikle bizi tetikleyen, karşımızdan bir eleştiri ya da yüksek ses gibi bizi tetikleyecek bir anda gerçekleşir. Taşmanın olduğu tartışmalarda partnerler birbirlerini sağlıklı bir şekilde dinleyemezler. Sağlıklı bir çözüme kavuşmaları, problemi çözmeleri imkansızdır. Büyük bir çıkmaza girerler. Genellikle hatırlamadıkları, sonradan hatırlayamadıkları pek çok lafı birbirlerine söylemiş olurlar. Hatta birkaç gün sonrasında kavgayı dönüp konuştuklarında işte sen bana şöyle demiştin der biri diğerine. Diğeri de ona der ki hayır asla öyle bir şey söylemedim. Hatırlanmaz bile. O yüzden o anda fizyolojimiz, sinir sistemimiz bu tartışmayı sağlıklı bir şekilde yürütmeye imkan vermediğinden yapılması gereken şey kendimizi rahatlatmak, 20 dakika boyunca rahatlatıp, sakinleşip, regüle etmek ve sakinleştiğimiz anda da tekrar geri dönmek ve tartışmaya kaldığımız yerden devam etmek önemlidir.